Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa bikum fid dharain amin. Faslun alamatul bulughi salasun tamamu 15 sanatan fi dzakari wal untha wal ihtilamu fi dzakari wal untha li 9 sinin wal haidu fil untha li 9 sinin. Sesudah di pertemuan sebelumnya membahas tentang rukun iman dan makna la ilaha illallah. Nah, lalu selanjutnya adalah tentang tanda-tanda balik seseorang. Alamatul bulughi salasun. Tanda-tanda balik itu ada 3 macam, salasun. Yang pertama, tamamu 15 sanatan fi dzakari wal untha. Umurnya pas 15 tahun. Wal makna annal aula min alamatul bulugh ayyam ja'ala sabiyya wa sabiyyati ba'da infisali jami' badani 15 sanatan qamariyatan tahdidiyatan. Jadi umurnya itu 15 tahun, bilanya diukur pakai hijriyah. Bilanya kadeda apa-apa gitu. Nah, jadi pakai umurnya 15 tahun, hitungan hijriyah. Jadi antara hijrah dan masehi itu ada selisihnya. Biasanya bisa 2 tahun, 3 tahun. Misalnya lahir ada orang tahun 2000. Nah, itu amun hari ini kan umurnya berarti 22. Nah, cuma kalau hitungan hijriyahnya bisa umurnya sudah 24 atau 25. Jadi yang ukuran itu adalah hijriyah, qamariyah hijriyah. Jadi misalnya ada keanakan wah ini umurnya 12 tahun itu biasanya hitungan masehi, maka hijriyahnya kemungkinan bisa 14 tahun atau 14 lah paling kada. Bisa juga 11 lah. 11 jar. Misalnya 22 bisa umurnya kayak itu 24 atau 23. Karena ada selisih tadhulu hijriyah. Itu yang pertama, umurnya 15 tahun. Bilanya 15 tahun itu dihitung balik. Artinya kewajiban dan perintah-perintah serta larangan Allah Subhanahu wa taala sudah mulai berlaku. Jadi balik itulah pemisah antara dihitung dan belum dihitung. Ketika seseorang itu belum balik, maka amal ibadahnya, maksudnya dosa-dosanya itu masih belum dihitung. Nah, sembahyang bang itu sunat hukumnya kan? Haji bang hukumnya sunat itu bila belum balik. Cuma kalau dosanya itu atau kesalahannya itu berhubungan dengan orang lain, maka ada tanggungan kewajiban untuk membetulkan itu. Nah, misalnya kayak apa? Misalnya menimbai rumah orang pakai batu, nah itu kan berdosa. Rumah orang rusak, kacanya pecah misalnya. Kalau orang biasa menawak rumah orang pakai batu pecah, berdosa. Manu rumah orang mengganti kerusakan tadi. Jadi misalnya orang biasa nih lah, bilanya menawak rumah orang pecah kacanya, ini sengaja minta maaf lalu mengganti itu. Nah, cuma kalau kekanakan yang belum balik, ini masih belum dihitung dosa, cuma walinya atau kuitannya, wali itu bebas bang lah, bisa paman dan kadida abah, bisa kai mau kadida abah. Wali kuitan atau walinya wajib mengganti
yang kerusakan tadi. Termasuk juga orang gila. Orang gila itu kadeda kewajiban apapun, tidak dikenakan dosa apapun, larangan kadeda itu orang gila. Cuma bila orang gilanya hamok hamok di rumah orang, lalu rumah orang situ berusakan, kacanya pecah, TV-nya rusak gitu. Nah maka walinya wajib mengganti barang yang rusak tadi, walaupun orang gila itu kada berdosa, cuma wajib mengganti. Sama kayak ayam itunya kada berdosa, cuma sekalinya ayam orang ini merusak kembang orang, bunga orang, maka ayamnya tadi kada berdosa, ayamnya kada berdosa. Nang baise itu wajib mengganti karena kerusakan ayam tadi. Nah, iya. Orang gila itu udah berdosa lah. Ya. Tapi hal ini juga orang gila buatan tuh ya Pak. Ya Allah Ta'ala tahu aja orang-orang gila. Lawan juga Hari ini kan kebanyakannya kan gila tuh kan gila buas mabuk, buas hari itu lah gila obat. Itu kan udah berdosa. nah, jadi yang selama gila itu selama gila itu bebas catatan sama sekali. Selama gila. Selama gilanya lah. Ya. Nah, kalau yang menyebabkan gilanya tadi sebabnya itu apa ngarannya nih? Karena mabok misalnya, itu berdosa karena itu berdosa. Nah, mabok berdosa. Lalu jadi gila karena kebanyakan mabok, berdosa jadi gilanya tenang. Cuma pas selama gilanya itu kada ada dosa sama sekali. Selama gilanya itu ada berdosa sama sekali. Cuma yang waktu inya mulah mabok, stresnya itu sengaja tuh diulah itu. Nah, yang itunya waktu itunya berdosa. Makanya ujar ulama, bila ada orang gila meninggal, hukum apa nih nyatu baik atau kada dilihat selama inya sebelum gila. Cara mengukurnya kada wajib juga kita mengukur orang itu sekadar tahu aja orangnya ini penyembahyang atau kada. Nah itu dilihat sebelum gilanya kayak apa. Nah itu cuma waktu selama gila kada dihitung apa-apa. Jadi yang sebelumnya tuh sebelumnya aja. Sama kayak orang guring itu kada ada beban dosa sama sekali. Cuma bilanya yang sebabnya guring, misalnya itu guring mengantuk karena semalaman ke diskotik, ada guring-guring, lalu besokannya teguring sampai sore. Nah selamanya guring tuh kada ada catatan dihitung apa-apa karena ini guring. Cuma yang mulainya guring sebelumnya itu ya itu tetap dihitung gitu. Imbah bangun kewajiban itu kembali dilakukan. Yang sembahyang tertinggal tadi dibayari. Apa ngarannya nih? Pokoknya yang tertinggal kewajiban itu dibayari. Nah itu jadi yang orang gila tadi, yang kewajibannya. Jadi bilanya sama kayak kanakan. Jadi kanakan itu belum kewajiban apa-apa karena belum kena kewajiban apa-apa sampainya balik. Jadi bilanya batas balik itu di sini. Nah apapun yang digawe di sini sebelumnya itu belum dihitung dosa lagi. Kecuali tadi yang dosanya atau kesalahannya tadi berhubungan dengan orang lain, maka itu wajib digantilah keadaan kerusakannya. Bilanya sudah balik, nah itu sudah mulai dicatat. Makanya rufi'al qalam itu istilah belum dicatat, belum ada hitungannya. Siapa kakanakan dari belum balik sampai balik, orang yang tidur sampai bangun, lalu orang gila sampai waras. Jadi bilanya selama gila nya kada apa-apa. Misalnya ada orang nih gilanya selama setengah tahun. Nah, berarti sembahyang inya selama setengah tahun parai kada apa-apa. Apa ngarannya nih? Misalnya dalam setengah tahun tuh tetamui bulan puasa parai juga. Karena ini gila. Bebas kata. Kada ada tanggungan. Karena hilang akal. Lalu yang kedua, ciri-ciri balik wal ihtilamu fi dzakari wal untha li tis'i sinin.
Ihtilam ini diambil daripada ma'khuzun minal hulm. Artinya ma yarahu an-naimu fi naumihi. Jadi apa yang dilihat oleh orang tidur waktu guring. Orang yang tidur itu dalam tidurnya, apa yang dilihat itu ngarannya ihtilam. Artinya temimpi. Nah, maksudnya adalah ihtilam ini istilah tamimpi, bahasa kita ya mimpi basah. Ihtilam, tamimpi basah. Ini dihitung dari 9 tahun. An-nasaniyata min alamati bulughi sabiyyi wa sabiyati. Yang kedua, ciri-ciri balik adalah khurujul maniyyi ba'da ikmalihima tis'asinin qamariyah takribiyah. Kalau umur tadi otomatis umur, misalnya malam ini berganti umur 15 tahun, esoknya itu langsung wajib dah. Jadi batas ini 15 tahun. Tapi kalau yang ihtilam ini mimpi basah, mimpi basah lalu keluar mani katanya. Amun mimpi aja itu masih belum lagi yang keluar maninya. Mimpi basah yaitu mimpi keluar mani. Misalnya umurnya masih 11 tahun, Bang. Iyalah, iya. Jadi batasnya tuh mulai 9 tahun. Jadi bilanya mulai 9 tahun ada yang mimpi basah keluar mani kayak itu. Nah, itu sudah jadi balik. Sudah mulai dapat kewajiban. Kalau yang umur tadi maksudnya ini ada ihtilam sampai umur 14 tahun. Kadeda ihtilam 15 tahun kadeda. Nah, berarti pakai patokan umur baliknya. Lalu yang ketiga, wal haidu fil unsa litis isinin. Dan haid bagi perempuan 9 tahun. 9 tahun tuh bisa haid. 9 tahun tuh masuk SD 7 tahun lah. Masuk SD ini 7 tahun. Yalah, masuk SD 7 tahun. Kelas 1 berarti kelas 2 8 tahun. Nah, kelas 3 9 tahun. Bilanya 9 tahun tuh nah, kakan-kakan bebinian tuh nah. Memang masa pubernya hancap 9 tahun keluar haid, langsung bawa periksa ke bidan kah? Ke puskesmas kah? Bilanya itu nyata darah haid, berarti sudah mulai balik. Berlaku tuh sudah wajib sembahyang, wajib puasa dan kewajiban-kewajiban yang lain. Makanya kita disuruh mulai kanak-kanak melajari sembahyang, puasa, melajari seberatan itu supaya bila kanak-kanak tadi song baliknya ini sudah siap apa-apa. Aman dah itu. Cuma bilanya mulai kanak-kanak belum dilajari apa-apa, pas balik hanya mulai dilajari tangalih sedikit. Tangalih. Karena sembahyang, puasa dan yang lain itu pembiasaan. Kadang-kala sehari semalaman langsung jadi, tapi pembiasaan. Jadi bebinian 9 tahun itu bisa. Siti Aisyah radhiyallahu anha itu haid sidin umur 9 tahun dan dikumpuli Nabi umur 9 tahun. Nah, itu. Wal makna anna salisata min alamati bulughi sabiyati an tahida ba'da an tamdiya 'alaiha tis'u sinin qamariyah takribiyah fala yadur nuqsanu ma la yasu haidan wa tuhran wa huwa ma duna 16 yauman. Jadi umur 9 tahun ini adalah ukuran hijriyah. Yang 15 tahun ukuran hijriyah, 9 tahun ukuran hijriyah juga. Berarti kayak ini nah. Bilanya ukuran hijriyah bisa jadi kakan-kakannya tuh hitungan Masehi umurnya masih 8 tahun. Kelas 2 SD berarti. Mungkin lah itu. Mungkin aja, Bang. Kayak itu ukurannya. Ukurannya tuh qamariyah secara Masehi masih 8 tahun, qamariyahnya bisa sudah 9 tahun. Berarti misalnya ada kelas 2 SD, ada yang haid, diperiksa bisa bujuran tuh. Dasar haid dah itu. Halus bener SD. Tapi kayak itu habis alamatul bulughi. Lalu selanjutnya faslon, ini bab hanyar pulang. Nah, aqdu hadzal fasli li bayani syuruti ijzal istinja bil hajar wal istinja lughatan al qat'u wa syar'an izalatul khariji an najisi al mulawwasi minal farji anil farji bima'in au hajarin. Selanjutnya musannif
Ini musannif kitab kita Nailur Raja bisyari Safinatin Naja. Di kitab Safinatin Najanya Syekh Salim menjelaskan tentang hukum istinja. Istinja itu adalah membersihkan kotoran di kemaluan. Nah, itu namanya istinja. Bimain au hajarin, pakai air atau memakai batu, itu istinja. Hukum istinja itu wajib. Jadi bebasuh bakamih atau bebasuh behera hukumnya wajib. Wajib. Jadi bilanya tuntung bakamih kada bebasuh langsung berwudu, langsung sembahyang. Sembahyangnya kada sah karena belum istinja. Walaupun misalnya bapak kami lah, bapak kamihnya lalu karing, di awaknya karing, langsung bodoh bawa sembahyang sah lah, kada sah sembahyangnya karena apa? Belum istinja. Maka najisnya kada kelihatan jar. Nah cuma kada bebasuh lagi. Jadi istinja itu hukumnya wajib. Cuma wajibnya itu yang jelas sebelum sembahyang. Jadi misalnya ada orang bakamih jam 7 pagi kadinget bebasuh. Kayaknya pas parak juhur jam 12 hanya bebasuh bakamih. Ada bapak, yang penting pas anak sembahyangnya. Itu istinja. Bebasuh bakamih atau bebasuh behera. Nah itu bisa memakai air, bisa memakai batu. Wa afdalu kaifiyatihi, paling afdal istinja itu paling afdal al-jam'u bainal ma'i wal hajar. Dikumpulkan, maksudnya 2 kali pakai batu dan pakai banyu, itu paling afdol dah istinja. Dan pakai batu ini bisa pakai benda lain yang semisal atau sama lawan batu. Kayaknya ada syarat-syaratnya. Pakai batu dahulu, hanyar pakai banyu, nah itu paling afdol dah. Tapi bilanya memilih antara batu dengan air, yang afdal memakai air kayak biasa kita. Kenapa? Karena dengan memakai air itu adalah yuzilul aina wal asar, karena menghilangkan benda najisnya lawan bakasnya. Sudah. Cuma kalau nyoba paling bang banyu dulu hanya pakai batu, nah itu kada disunahkan. Karena pakai batunya kada ada manfaatnya lagi dah. Karena sudah bersih pakai banyu. Jadi digabung itu batu berhulu, nah hanya pakai banyu. Nah, istinja itu kan pakai banyu, bisa juga pakai batu. Kalau nya pakai banyu, yang penting banyu suci mensucikan, beres dah. Pakai batu bang, nah pakai batunya ada syarat-syaratnya. Ada syarat-syaratnya. Yang pertama ayyakuna bisalasati ahjarin. Jadi bila nak istinja pakai batu ini harus 3 buting. 3 buting batunya. Amunnya sebuting bang belum cukup, 2 buting belum cukup, 3 buting. 3 buting paling kada. Atau 3 buncuk. Jadi misalnya batunya halus seini. Nah, seini batunya. Halus. Atau kayak batunya halus. Nah, ini 3 buting batunya. Tapi bilanya batunya pinaganal batunya, maka 3 buncuk. 3 buncuk batunya. Namun batunya pina bulat kan ada buncunya. Yang ada buncunya, tapi jangan yang curing. Yang biasa aja, sakit burit. Jadi entah pakai 3 buting batu atau sebuting batunya cuma 3 buncuk. Nah paling afdol kayak itu, paling afdol itu pahalanya banyak. Pakai batu dulu, nah hanya pakai banyu. Oh jangan dicoba di rumah. Batunya dibuang bang lah. Ya amun dibasuh karingakan pulang. Biasanya benar itu mengamalkan ilmu sekira terasai, nah itu aja. Mun hari-hari lucut juga mencari batu. Karena banyu kita ada aja tuh. 3 buting batu. Nah, lalu yang kedua, syarat yang kedua, wa ayun qiyal mahal as-safhah wal hasyafah wa zahiru farjil mar'ah was safhah.
Hasyafah itu ra'sul zakar. Wal ma'na an-nasani min syuruti ijza'il istinja bil hajar ayun qiya al mustanji al mahal ayunadzifuhu bi haitsu la yabqa illa asara la yazulu illa bi sigharil khazaf awil ma fa idza lam tanqi as-salas masaha fa idza lam tunqi as-salasu masahatil wajibah wajibal inqa'u bi ziyadati alaihinna. Jadi syarat kedua adalah istrinya pakai batu. Ini yang nyata pakai batu aja lah. Anggap misalnya banyu lagi kering. Kayak apa ini supaya kau sembahyang? Banyu tuh ada, cuma cukup gasan bodo, gasan basuh behera ada cukup. Kayak apa? Nah, berarti berisinya pakai batu. Kayak apa caranya? Tadi 3 buting batunya. 1. Lalu yang kedua, istinjanya itu memakai istinjanya ini harus mensucikan tempatnya. Jadi misalnya kemaluan lakian itu nang kepalanya tuh imbah pakai batu bersih nang keluar kamihnya bebinannya juga bilanya imbah behera itu bersih. Bersihnya tuh kayak apa kan ukurannya tuh maksudnya kesat kadeda licin-licinnya lagi. Nah itu bilanya masih berbau itu wajar aja ada bau-bau sedikit karena pakai batu itu ada sebersih banyu kayak itu cuma bilanya ada ada yang kayak baunya sedikit itu dianggap kada apa-apa kayak itu sudah cukup yang batunya tadi. Yang penting bakasnya kada ada lagi. Cuma bilanya 3 buting batu udah cuma masih kayak berasa pina licin-licin lagi imbah beheran ini kayak apa itu maka batunya ditambahi. Bagusnya ganjil. Bilanya 3 masih belum bersih tambahi 5 belum jua 7 belum jua 9 gitu. Sampai suci pakai batu. Ini nyata terpakai bilanya banyunya kan ada anak sembahyang. Jadi misalnya banyunya kadeda anak sembahyang kayak apa jar? Nah istinjanya pakai batu, bersucinya pakai tayamum. Sembahyang sahaya asal bujur, istinjanya bujur, bertayamumnya bujur. Lalu yang terakhir isadah nih, insyaallah dah. Oh iya. Belum lagi. Wa alla yajifan najis. Ma'az anna salisa min syuruti ijzal istinja bil hajar alla yajmada al khariju kulluhu aw ba'duhu bi haitsu la yuqli'uhu al hajaru fala budda yakuna ratban aw jamidan yulqi'uhu al hajar. Jadi najisnya jangan sampai kering. Jadi misalnya behera jam 6:30 istinjanya jam 10 tuh nyata kering dah. Ada awal lagi pakai batu, tuh wajib pakai banyu. Jadi langsung aja imbah behera atau bakami langsung aja, jangan sampai kering. Jadi harus lagi misalnya babak kami itu lagi basah, nah itu langsung pakai istinja pakai batu. Lalu yang keempat wa alla yantaqila. Nah, yantaqila itu artinya di situ aja. Ibarat bakami itu bakami banyunya tuh keluar kayak itu aja. Kadang yang pas bakami banyunya mencurat kemana-mana. Nah itu kada kawa isinya pakai batu. Atau misalnya pas behera. Nah najisnya di apa nih kalimut situ aja. Amunnya najisnya itu kemana-mana. Tak pipi burit kemana-mana itu. Nah itu kada kawa lagi dah. Kada kawa pakai batu berarti wajib pakai banyu. Misalnya orang behera bocor tuh kemana-mana tahinya itu. Nah itu kada kawa pakai batu. Maksud kada kawa itu adalah pakai batu aja kada cukup, wajib ditambahi pakai banyu. Lalu yang selanjutnya yang nomor 5 syaratnya wa alla yatra'a alaihi akhar. Nah alla yakhtalita al-khariju ghairu jinsihi wa ghairu arakin
wa in ikhtalata bihi walau ba'da istijmarihi ta'ayyana al-ma'u sawan kana al-mukhalitu ratban kama'in wa baulin am jaffan najisan karawthin am tahiran katurabin. Jadi pas beristinja pakai batu ini jangan tercampur lawan benda-benda lain. Pas lagi istinja lagi bebasuh behera tuh nah. Pas lagi bebasuh behera, kalau bebasuh behera bang, istinja pakai batu, gasan membersihi behera. Pas lagi membersihi, soalnya takame. Seorang ini takame. Kayak apa itu? Nah, ada kawat tuh pakai batu. Pakai apa? Wajib pakai banyu. Jadi memang pakai batunya apa ngarannya nih? Gasan pengganti dalam kondisi tertentu jangan. Wa alla yujawiza safhatahu wa hasyafatahu. Nah, maksudnya apa? Alla yujawizal ghaitu safhatal mustanji. Ini jangan tambur kemana-mana. Kalau yang tadi apa ngarannya nih? Najisnya jangan berpindah. Kalau yang ini jangan tahambur. Kurang lebih hijau. Lalu yang ketujuh wala yusibahu maun. Alla yusibal khariju maun walau litathhirihi kama marra. Jadi waktu pas pakai batu itu membersih pakai batu jangan kena banyu. Bilanya pakai lagi bebasuh pakai batu sekalinya pas kecibuk gayung apakah takana banyu. Nah, itu wajib pakai banyu aja dah. Ada kalau lagi pakai batu. Maka tadi paling afdol aja pakai batu lalu pakai banyu. Nah, jadi pakai batu dulu tuntungakan, imbas sudah tuntung pakai batu hanya pakai banyu. Ada yang sambil pakai batu pakai banyu. Nah, itu kan kawa. Istinjanya kada di AC. Istinja pakai batunya itu ada di AC. Jadi bilanya hendak ya kan paling afdol tadi beristinja pakai batu dulu hanya pakai banyu. Itu caranya pakai batu tuntungakan. Misalnya 3 buting batu, nah sudah tuntung 3 batu hanya pakai banyu. Kada yang lagi pas batu kedua langsung disembur pakai banyu. Nah, itu kada dimaksud. Kada dihitung istinja pakai batu, dihitung pakai banyu. Hilang dah keafdoliannya. Lalu yang selanjutnya wa an takunal ahjaru tahiratan. Batunya yang gasan membasuh memakai istinja tadi adalah tahiratan, yaitu suci. Namun batunya ada tai kucingnya juga ada kawa. Jadi batunya harus suci. Nah, selain batu ini di kitab lain dibahas juga. Selain batu kawa juga dipakai gasan istinja ini adalah benda-benda kesat. Itu kawa dipakai gasan istinja. Misalnya apa benda kesat wah ini? Ya tisu. Amun hotel itu yang larang benar. Ada di bajunya toh, aneh bener. Di Banjar nih hotel Sos Borneo tuh nah. Itu kan lalu dari banyu. Di kamarnya juga. Pokoknya yang hotel larang tuh nah, bisa ada banyu. Ini bisa nya kan apa nih? Kalau yang kita normal yang biasa tuh beember. Lalu ada yang bersemprotan. Makin tinggi levelnya kayak itu kayak di Duta Mall tuh yang di Duta Mall itu yang di atasnya tuh nah, itu yang kededa bertempel langsung mulai bawah bersemprot. Nah itu. Nah, bilanya yang pokoknya yang elit benar itu ya betisu aja lagi. Ini tuh kayak apa jar? Ini berlaku nangka ini. Berarti lah misalnya bilanya kita ya tadi misalnya kami tak kemana-mana pakai tisu, nah itu kada kawa tuh berarti. Kada kawa maksudnya istinjanya tuh nah kada diasi. Jadilah selain batu benda yang kesat yang lain, tisu. Lalu pulang kain, batu pulang kayu. Cuma kayunya ini harus yang kesat kayak nah. Kaca bang, kaca kada kawa karena licin, jadi harus yang kasat. Amun apalagi jar hampalas kasat jar, nah itulah jangan sakit. Jadi itulah. Cuma paling mungkin hukum ini terjadi adalah yang pakai tisu tadi. Jadi misalnya pas bame bajunya kan ada
bolehlah pakai tisu. Kalau persyaratan tadi terpenuhi, najisnya kada kemana-mana, kada tercampur apa-apa, lalu kita pakai tisu aja tuh sudah sah. Termasuk pakai daun. Pakai daun itu bilanya daunnya kasat, kawaja juga tuh. Pengganti istinja. Cuma mun hendak aman memang imbah bakamih tadi pakai daun karena bilanya sampai anak sembahyang ke WC basuh sutumat. Jadi misalnya kayak ini nah, bakamih. Karena kada apa-apa tisu kada membawa, lalu dipalitakan aja ke daun. Kayak apa itu jar? Jadi bilanya imbah bakamih tadi dipalitakan ke daun, lalu najisnya kareng, paling kada najisnya tadi kada kena selawar. Najisnya karing, paling kada kena selawar tuh nah. Daun yang kasatnya kada dapat. Daun keladi aja kena licin. Tapi yang bilanya rasa kasat kada apa-apa juga. Cuma mun rasa kada yakin, yang penting najisnya tadi pina karing, lalu kayaknya pas sudah sampai di WC dibasuh. Cuma bilanya bendanya karing ya kayak tisu atau kain, itu sudah kawaja dah. Ibarat kada bebasuh itu sudah sah. Asal syaratnya tadi terpenuhi. Itu yang istinja. Ini paling mungkin benar kejadian ya tadi hotel yang bajunya kada. Nah. Lalu habis tentang istinja pakai batu, faslon bab baru furudul wudu'i sittatun. Fardu wudu ini ada 6 macam. Ada 6 macam. Faslun furudul wudu'i sittatun. Al fardu jamu fardin wal fardu an-nasibu wal lazim. Wa syar'an alladhi yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Yang namanya fardu, arti fardu itu dalam pembahasan fikih ini adalah bila dikerjakan dapat pahala dan ditinggalkan mendapatkan dosa. Itu ngarannya fardu. Fardu wajib sama aja. Sembahyang fardu kifayah sama aja. Wajib kifayah orang tapi menyambat Bang. Cuma sama aja tuh hukumnya. Sembahyang 5 waktu wajib, puasa bulan Ramadan wajib. Dikerjakan berpahala, ditinggalkan dapat dosa. Wa huwa ahadul ahkami syar'iyyati sab'ah. Nah, dan ini termasuk hukum Islam yang 7 di antara fardu nih. Jadi hukum Islam itu, hukum taklif itu ada 5, cuma ada menambahnya jadi 7. Apa-apa gerang? Wajib, sunat itu bahasanya bisa mandop juga, mustahab itu sunat juga artinya. Lalu muharram atau haram atau tahrim, nah sama aja. 3 dah. Lalu makruh atau karohah. Lalu yang kelima mubah. Ini hukum yang 5. Ada lagi tambahannya, sebuting tambahannya sahih. Sahih itu artinya sah. Lalu yang ketujuhnya 6 sahih, yang ketujuhnya batal. Jadi ada yang menambahi jadi 7. Cuma biasanya ulama-ulama itu membedakan hukum taklifi itu ada 5. Maksudnya apa gerang hukum taklifi? Artinya apa yang kita gawe selama 24 jam itu tidak terlepas dari 5 hukum ini. Kadeda yang lain. Misalnya contoh. Malam kita goreng. Bangun goreng, lalu baca doa sesudah bangun tidur. Alhamdulilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Nah, itu berarti sunnah ada digawe. Lalu misalnya bangun goreng, lalu ke WC atau kamar mandi atau ke pembanyuan gitu. Disunahkan oleh Nabi sebelum apa-apa itu membasuh tangan. Nah, jadi pas bangun guring tadi lalu membasuh tangan misalnya. Nah, itu sunnah ulang. Lalu masuk misalnya ke WC. Pas masuk ke WC kada membaca doa. Masuknya ke WC. Lalu misalnya buang hajat. Nah, kada membaca doa tadi itu ngarannya tarkul aula. Meninggalkan yang utama, artinya kada dapat pahala sunat membaca doa masuk WC. Di dalam WC ada adab-adabnya. Salah satunya kada boleh bepandir misalnya. Soalnya di dalam WC bernyanyi. Ojo banding-banding ke menyanyi di dalam WC. Kayak apa itu hukumnya? Nah, makruh. Berarti tadi sunat ada digawinya. Ini dalam WC bernyanyi makruh gitu.
sudah keluar WC kadinget pulang membaca doa mbah keluar WC tarqura aula pulang kehilangan pahala sunat. Mbah bangun tadi sekalinya membuka HP sekalinya melihat gambar yang macam-macam, gambar membuka aurat, gambar yang macam-macam lah, ada karuan tampuk. Itu berarti terlihat yang haram. Nah, masuk haram. Mbah melihat itu tadi parut lapar nih. Melihat di meja pina ada jagung bejarang lalu memakan. Kayak apa itu hukumnya mubah. Jagung hukumnya mubah aja. Amun jagung orang haram dimakan. Nah, amun jagung ada bandakan misalnya kalau lapar makan, nah itu mubah. Jadi hukum itu berputar di antara 5 tuh ya. Jadi nyaman kita mau ukurnya gawian hidup nih. Turun dari rumah hukumnya apa? Mubah biasa ya. Memasang baju menutup aurat wajib berarti. Begitu pulang tulak anak begawi membaca doa bismillah tawakkaltu 'alallah sunat. Tulak begawinya itu wajib kayak itu. Maksudnya mencari rezeki yang halal wajib begawi. Tulak wajib. Nah, itu wajib. Di apa ngarannya nih? Lalu tulak tadi sudah membaca doa berpahala. Lalu misalnya sampai di tempat gawian gitu. Itu di tempat gawian merawat kawan, assalamualaikum. Nah, dapat pulang pahala sunat. Amunnya kada besalam ya tadi tarqul aula kehilangan pahala sunat. Karena ujar Nabi, afsyus salam, sebarkanlah salam. Nah, jadi hukum yang kita gawi itu seputar yang 5 tuja. Kadeda yang di luar itu. Ini hukumnya apa Jan? Kadeda hukumnya yang ada itu adalah mubah. Aktivitas sehari-hari menabas rumput di muka rumah mubah ya. Menabasakan rumput di muka rumah orang bang berpahala lagi. Makan, minum, guring, nah itu aktivitas sehari-hari itu masuk dalam kategori mubah. Mandi masuk dalam kategori mubah. Cuma bilanya mandinya mandi sunat Jumat itu berubah. Yang asalnya mandi biasa hukumnya mubah jadi hukumnya sunat walaupun gawian mandinya kurang lebih sama. Nah, dan yang mubah tadi, yang mubah itu makan, mandi, minum, itu statusnya bisa berubah menjadi sunat apabila diniatkan untuk beribadah. Jadi hukumnya ada yang 5 tuh. Nah, wudu ini Bang hukumnya apa? Wudu ini hukumnya wajib bilanya sebelum sembahyang. Bila sebelum mengaji hukumnya sunat. Cuma bilanya sebelum mencapai Al-Qur'an hukumnya wajib. Nah, lain membaca Al-Qur'an itu kan bisa pakai Al-Qur'an bisa kada. Cuma bilanya membaca Al-Qur'an aja kada mengikuti Al-Qur'an itu disunahkan berwudu. Cuma bilanya mengikuti Al-Qur'an wajib berwudu. Nah, ada sama. Fardu wudu, rukun wudu itu ada rukun wudu itu ada 6. Apa-apa yang 6 itu? Yang pertama niat, yang kedua al-awwalu an-niyatu, asani ghuslul wajhi, asalisu ghuslul yadaini ma'al mirfaqaini, ar-rabi' masu syai'in min ar-ra'si, al-khamis ghuslur rijlaini ma'al ka'bain, as-sadis at-tartib. Nah, ini insyaallah di pertemuan berikutnya. Intahalal min taridha subhanallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah. Alhamdulillah.